Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, kong-langkong ajunan sè molja pangasuh, èngghi ka'dinto Kiai Muhammad Syukri, sè molja jhughân ajunan Kiai Irsyadul Anam, ajunan Kiai Fakhri Khalis, ajunan Kiai Husnan Zamakhsyari, ajunan Kiai Aminullah Fadli, tor sadhâjâ ustad, sadhâjâ kiai, sadhâjâ ghuru ngajhi sè akompol è pasemowan molja sore samangkèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Haflatul Imtihan dan Temu Alumni. Yang terhormat Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ wali santrè, wali murid, santrè aktif, alumni, simpatisan, rahimakumullah. Bâkto cokop malem ampon, pokol 3. Dan kaulâ marèna janjiyan sareng keluarga, pokol 4 sore berangkatta ka Lumajang, ka Randu Agung. Karena ca'èpon Ra Fakhri kaulâ kol 2 iku, ma' tèlè kol 3. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, samangkèn ka'dinto kaulâ ajunan hadir di halaman lembaga pendidikan. Sè ka'dimma lembaga pendidikan ka'dinto ampon omor 42 taon. 40 ka'dinto omor dibâsa. Dhâddhi bilâ la ampon 40 èsebbhut balagha asyuddahu. Ampon omor dewasa. Sèngghâ Nabi kaulâ bân ajunan Nabi Muhammad ka'dinto diutus adhânte' omor 40. Maka kaulâ bân ajunan jhughân, bilâ ampon dâpa' ka omor 40 taon, ka'dinto èpakon muhasabah ka abâ', introspeksi diri. Ka'dinto ka'ma bânnya' kabhâghusânna bân kajhubâ'ânna. Sampè' bâdâ dhâbu, "Mon kabhâghusânna ta' alebbi'in bân kajhubâ'ânna, falyatajahhaz ilan nar," soro yap-siyap sè maso' naraka. Berrâ' nèka. Berrâ'. Jhâ' nangoy kabâlâ râ'-berrâ'ân malè ngastètè. Mon èkabâlâ tèng-èntèng, kaulâ bân sampèyan ta' ngastètè. Pon. Kaulâ bân ajunan karna ampon hadir è tempat ka'dinto, kira-kira apa yang perlu dievaluasi dari omor madrasah sè ampon 42 taon melahirkan banyak alumni? Apa yang perlu dievaluasi? Dan kaulâ sakalumit ghi' buru menyimak Apa yang disampaikan sareng Lora Fakhri? Pertama, bahwa kaulâ bân ajunan diminta untuk bertanggung jawab. Bertanggung jawab atas kelangsungan lembaga pendidikan sè bâdâ è ka'dinto, sè Nurul Islam. Karena ponapa, para rabu, lembaga pendidikan Nurul Islam ka'dinto ta' kèra maju, ma' dhâddhi maju, ta' kèra bertahan, mènabi tadâ' kerja sama. Sèra saos, ghulâ terro tawa. Mènabi tadâ' kerja sama, ta' bisa. Karena manossa ka'dinto memiliki keterbatasan-keterbatasan. Pangajiân mangkèn nèka sè pas sukses ollèna kerja sama. Mon ollèna bi'-kadhibi' ta' bisa. Betul? Dhâddhi mangkèn panèka para rabu sè pas sukses enga' nèka, nèka ollèna jung-rojung. Ollèna jung-rojung, mon ollèna bi'-kadhibi' ta' bisa. Dhâddhi karena mangkèn nèka ollèna jung-rojung, nèka bhungana bhunga abhâreng. Nèka mon bâdâ kaco, èngghi kaco abhâreng. Mangkana mon bâdâ ponapa kan soro musyawarah. Betul? "Wa syawirhum fil amri." Nabi pakon, "Abi yo bân amusyawarah Muhammad ka sahabat-sahabat jârèya. Musyawarah. Wa amruhum syura bainahum." Urusan sahabat bân Nabi Muhammad ka'dinto pasti diputuskan kalabân cara musyawarah. Orèng nèka mon musyawarah, ta' kèra rogi. Ta' kèra kasta mon musyawarah. Anapa? Ma' ta' rogi, ma' ta' kasta. Karena ollèna ollèna bersama, suksessa sukses bersama, mon todus ya todus bersama. Èngghi kan? Maka madrasah ka'dinto pagghun terros ajhâlân sampai kapanpun bila ada kerjasama. Mon pas bâdâ bi'-kadhibi'i pas ngoca' arowa mon bânnè ollè engko' ta' bisa. Lah coba sè lo ngosong-ngesson gini. Lah soro song-osong dhibi'. Soro atao adu pidato dhibi'. Pas soro at-qiraat dhibi'. Ya ta' bisa. Orèng nèka memiliki keterbatasan-keterbatasan. Napa polè ghulâ bân sampèyan pèra' ghun orèng kanto, rèng Lenteng Bârâ' èngghi? Rèng Lenteng Bârâ'. Kanjeng Nabi pakon kerja sama. Padahal Nabi Muhammad manossa sè palèng maraddhu ka Allah. Tadâ' jhung paraddhuwân angèng Nabi Muhammad. Adâ' jhung moljâ'ân angèng Nabi Muhammad. Adâ' jhung ghâghâ'ân angèng Nabi Muhammad. Dhâddhi mon bâdâ dhâbu-dhâbu sè alebbiyân bân Nabi Muhammad, ghuru buru. Pas aromasa ghâghâ'ân bân Nabi Muhammad, ghuru buru. Mon ta' buru, kèng burdu. Bhender? Mon ta' buru, kèng burdu. Dhâddhi tadâ' sè alebbiyân bân Nabi Muhammad, adâ'. Jhâ' wat-maghâwat, jhâ'. Ghulâ bân sampèyan nèka ta' anu, ta' nyapo sebutir debu, sebutir abu dâri Nabi Muhammad, tadâ'. Tadâ'. Musleh, wuh, jhâu. Candheng Probolinggo, jhâ' nya-tanya'an, jhâu. Manusia termulia seperti Nabi Muhammad saja disuruh bekerja sama, apalagi ghun rèng Lenteng Bârâ' pas ta' endâ' kerja sama. Ta' bisa. Can bhâsa Madhurâ bâk ngabârâ', napa? Nonsen. Omong kosong. Kalam fadhi, omong kosong. Jhâ' ros-terrossaghi. Jangan merasa bahwa kita, "Oh, bisa ngabbher, bisa ngabbher." Sènga' jhâ' bâr-ngabbher. Tako' ta' bisa toron. Pangoca' ngabbher, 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 tako' ta' bisa, pas kaloppaè ka jhâlânna, kaloppaè sè toronna. Kita nalèkana berbahasa, torè, jangan terlalu melangit, karena kaki kita masih menyentuh bumi. Bhâta ghulâ bân sampèyan jhâ' ghi-tèngghi, karena soko nèka ghi' bâdâ nèng bhumè. Ghulâ bân sampèyan nèng bânnè malaèkat, bânnè makhluk langit, tapè makhluk bhumè. Bahkan mon matè, pas ghi' nyellem ka dâlem bhumè. Bânnè neddhâ'i bhumè, nèka la palèng tèngghi neddhâ'i bhumè nè. Sella matè, pas ghi' nyellem dâlem bhumè. Pas ghi' èyo'-karoyo' bân makhluk bhumè, nyamana ola'. Èghu-ghângghu. Terutama sè bâk lempo. Ghuru can ola' pas ngoca', "Abhuka." Mandhâr mat-salameddhâ. Mandhâr barokah. Mandhâr manfaatah. Jadi, pertama kali kaulâ menyimak dari dhâbuna Ra Fakhri, yuk kerja sama. Ampon, marè, mon. Kerja? Paham? Kèng kerja sama ta' cokop. Mon ta' sama kerja. Bânnya' orèng èajhâk kerja sama endâ', kèng èajhâk sama kerja ta' endâ'. Kerja sama, oke, ada kesepakatan, ittifaq pon. Sepakat pon. Tapè sama kerja sesuai job masing-masing, ka'dinto malarat sè èlakon. Èbèrri'na conto, mon ustad nèka pangajhâr. Betul? Pangajhâr. Mon wali murid bânnè ustad, ta' langkong, ghi? Aterraghi morèdda ka sakola'an. Mon sè nè'-kènè', mon sè ta' kènè', dâpa' neng roma, sothok. "Ayo, maso'." Mon ta' maso', pokol marèn bârâmpa. Anu, adâ' dhâ' ngan-pènengnganan. Mon pènengngan marèn mè' ko' èsuntighâ. Mon ta' endâ', èsuntik dipecot marèn. Berangkat. Kodhu. Ma' kerras, Kè. Mon ta' sanèka na'-kana', ta' kèra endâ', tan. Napa polè usia na'-kana' mangkèn sè asakola è ka'dinto, kèra-kèra ampon, nèka MI, ghi? MTS. Napa polè usia na'-kana' ka'dinto ampon MTS. Dâri MI ka MTS ka'dinto ampon usia-usia harus disiplin. Kalau tidak disiplin, sulit. Disiplin nèka napa? Ikat dengan aturan-aturan. Kèng jhâ' pagghun ngèkat aturan malolo. Mon bâdâ kalebbiyan, sè kèran mabhunga na'-kana'na atoro' malolo, berri' penghargaan. Dhu, ma' rapotta bâ'na mapan, Cong. Bâ'na ko' ngèdhing kabhâr la apal juz 30, bânnè 30 juz, juz 30. Bâjâ la ghâghellâ' sampèyan ta' apal. Engko' bân ma' masè ngèdhing la apal juz 30, Cong. Mayu, bi' abah bân marèn èajhâk ka Malang. Ollè 2 arè, dimma bâjâna èajhâk ka Malang? Iyâ mayu la lang-malang dinna'. Iyâ mon andi' pèssè ajhâk ongghu ka Malang. Otabâ mayu mon entar rekreasi dâ' mayu. Atau mayu bân bi' engko' èlè-mellèyaghiyâ. Tapè lè-mellèyaghi sesuatu yang mendukung dia untuk melakukan aktivitas positif. Jhâ' dhâng-kadhâng paghi' nè'-kènè', sokona ghi' ta' dhugghâl lè-mellèyaghi sepeda motor. Adâ' sella salibna paghi' alocca'. Ollè segghut lèbât-lèbât neng è jhâlân-jhâlân pè'-copè' enga' nèka, bilâ salibna bân na'-kana' kènè' alocca'. Jhâ' ghi' ta' tao, ghâruwa. Ghâruwa bânnè kèng pèlak rèng towana. Napa? Kèng tèghâ. Ghu'-lagghu' san lalabu rowa pas nangès rèng towana. Èngghi, kan? Bânnè bâjâna. Mangkèn ghâruwa Gubernur Jawa Barat ro sapa ro? Sè terkenal sè tèro? Hah? Dedi Mulyadi. Ghâruwa mangkèn Dedi Mulyadi ro luar biasa, mangkèn bânnya' na'-kana' tako' ka Dedi. Sella ta' sakola, ayo saya laporkan ke Dedi Mulyadi ya. Wah, maso' sanèka. Mon nèng kanto, mon seppo-seppo ta' kèra ngèdhing. Dedi Mulyadi rèng bârâ'na ya, ayo. Gubernur Jawa Barat ka'dinto para rabu adhâbu, "Jhâ' pon, na'-kana' usia SMP ndak boleh pakai sepeda motor." Adhârâ' mangkèn. Aberri' peraturan nga' nèka. Loh, ka'dinto para rabu lakona orèng lambâ' adhârâ' nèka. Mangkana orèng lambâ' hat-sehat. Bu, jhâ' rèng beraktivitas lambâ'. Mon mangkèn ghun jhâu sakonè' la sepeda'na. Entar ka toko, asapèdana. Mangkèn bâdâ sapèda nyamana metik, nè'-binè' asapèdaan. San la nè'-binè' asapèdaan, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Alèstèng kiri, abilu kanan. Bhender? Alèstèng kiri abilu, mon èghighiri, ghighir kaadâ'. Bi' polisi èyambâ' polana ta' ahelman. Ko' ta' pakè helm, Bu? Pas ngoca', "Saporana, Pa', ghulâ kèng ta' onèng jhâ' bâdâ empèyan." Ghulâ jhâ' sakèng onèng bâdâ empèyan, ghulâ ngangghuy helm. Jhâ' rèng ta' onèng, Pa', saporana ghi, Pa', ghi, Pa'. Mènta kerupuk, mèyan. Polisi nè bherri'na kerupuk. Aduh, ras palèng kowat di dunia. Oh, ras palèng kowat rèng binè', Pa'. Aduh, malarat. Ghânèka sè mènta sapora mon tellasan. Marè adâ' la. Mon mènta sapora tellasan. Ka lakèna malarat. Mon, oh, ngocang. Bân ta' sapora ka lakè, ka kolè ta' sapora polè. Ha, pot-repot nèng dâpor ghi' mènta sapora. Mon bâdâ sè èjhâb, lakèna dâteng dâri masjid, pas temmo nyongkem, nyongkem tanang. Saporana iyâ, Kaka', iyâ. Lah, ghuru pas sè lakè' pas ngoca', "Iyâ, iyâ, iyâ, sakalangkong." Mo-temmo tellasan dâteng, Lè'. Mo-temmo tellasan taon dâteng. Ras palèng kowat. Karna empèyan nèka ras palèng kowat, wali murid nèka, Bu, mon wali muridda panèka kowat, disiplin, ajâgâ, nèka insyaallah sukses. Sèra sè kodhu ajâgâ, sè èkèdingngaghi embu' bânnè eppa'. Karna mon eppa' sibuk. Napa sè èkasibuk? Rang-sabhârâng. Ta' patè èddhep kadhâng, kèng mon embu' èddhep, sampè' pelajarna ètanya'aghi, "Ghân dimma, Na'?" Bâdâ? Sè tao. Mon ta' tao ètanya'aghi, iyâ jhâ' padâ ta' tao. Tanya'aghi, "Ghân dimma, Na'?" "Kaulâ nèka, Bu, ajhâr ghân nèka." "Oh, jârèya lambâ' bi' ustad engko' tomanè terrangaghi. Arèya dâ' iyâ, mon tao. Mon ta' tao, ajhâr iyâ, Na'. Mon ta' tao, mèyan, ayo ajhâr. Jhâ' la maèn malolo. Jhâ' la maèn jârèya malolo. Yo, toju', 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 toju'. Ajhâr." Ajhâr, toguwin. Ngaghâ' neggu' HP. Sabâ' HP jârèya ghâllu. Harus itu. Palèng ghânèka sè ta' atoro' sabulân. Sella sabulân pas nyaman. Kulino can rèng Jhâbâ. Sella kulino ta' osa asoro. Padâ empiyan nèka lebur ka pangajiân nèka nèka. Dhâbuna kèyaè ghi' bhuru nèka imtihan awal pertama yang siang. Bhender? Molaè ri'-bâri' adâ' yang siang nèka, coba yang siang. Ternyata bânnya' kèya maghi yang siang. Kosong rèya. Full. Alhamdulillah. Èngghi, yang siang. Aman mon yang siang. Tèra'. Ta' patè ji-janjiân nèng teng-petteng roja. Ah. Mon lem-malem tako' ada janjian di petang-petangnya, Pak. Ya Allah. Lan dhi' lakè bâgi amaèn di petang-petangnya. Bu, Pak, embuyan, wahai Ibu, embiyan sè kodhu sekken. Ayo. Dâteng dâri madrasah. La dâteng, Bânjong? Iyâ, Bu. La, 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 salèn, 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 salèn. Dâ' emma, Bu. Kalangghâr. La ngajhi, ngajhi. Ko' ghi' mellè pentol. Qur'anna kana', palè mellè pentol. Mellè pentol. Dhâddhi ollè duwâ' mon mangkèn na'-kana' santrè. Neggu' pentol bân neggu' Qur'an. Èkakan pentolla. Dhâggi' plastik pas èbuwâng è adâ'na dâlem kèyaèna. Sapa sè asapowan? Bu Nyaèna. Bu Nyaèna èbâjâr? Adâ'. Kèyaèna èbâjâr? Adâ'. Mon terro taro kèya, ghâmpang. Dâ' remma? Jhuwâli pentol. Setuju, ghun. Anapa? Jhâ' rèng bâjârân la ta' èbâjâr, anu, wali murid la ta' èjâb, jhuwâli pentol, jhâ' rèng halal. Tèmbhâng mellè pentol kalowar. Jhâ' rèng mangkèn pentol ghâmpang. Nglebek-rembek mangkèn bân tokang sellip, Pak. Mènta dhâghing bân anona tello' kalè bârâmpa rèya, kan apal kok mon ghâdhâ-ghâdhâ jârèya. Jhâ' è roma padâ juwâl pentol, Pak. Kenapa? Èngghi. Dhâddhi santrè la juwâlè pentol, kan mellè pentol, tèmbhâng mellè kalowar. Èngghi, kan? Sè ngajhâri lakèna sampèyan, sè ngajhâri sampèyan dhibi', la mellè pentol. Maghi madrasah nèka. La juwâli, ra. Dâmma Fahri, ro. Juwâli, ra. Oi, bâbâ, ro. È dimma? Bâdâ è dâlem. Heeh. La juwâli, ra. Lanjhâng mon rèng lowar, la jhâ' bâghi. Dilarang untuk penjual dari luar. Pangoca' ma' bengngis. Apa jhâ' ghuru ta' patè èjâbbhi? Sè majâr kèyaè, sè majâr bunyaè. Ta' patè atanya. Jhâ' bâjârân asal dâri dimma, ollè kamma obângnga. Ta' patè atanya. Sana wal-juwâlâ nyaèna rasanè. Oh, la pappa'an ta' kaya. Torè ghulâ maca'a. Empèyan èbâca'aghiyâ dalil bân ghulâ. Empèyan malè parcajâ, jhâ' ghulâ nèka bânnè abhânta, ghellâ' non, bânnè hoak. Marè dhingngaghi jhâ' ghellâ'. Bi' ghulâ empèyan èbâca'aghiyâ dalil. Ghulâ pol makompol lil-dalil ka'dinto. Malè orèng ka'dinto para rabu ngabâs malè èsangghu ta' nyam-ngaranyam rowa. Bâdâ è ka'dinto sèttong dhâbu. Wis. Dhâbu ka'dinto èdhâbuwâghi sareng Al-Imam Asy-Syatibi. Nèka, èdingngaghi, ghi. "La budda lil alim minal mali wal jahi." Orang-orang yang berilmu itu, ustad-ustadzah itu, kèyaè sè andi' madrasah itu, sè keller. Kèyaè sè andi' pesantren itu, ya, harus memiliki harta atau jabatan, ndak ada masalah. Ndak ada masalah. Kenapa? "Hatta la yadhilla li ahadin wa la yahtaju li ahadin." Sehingga dirinya itu mandiri, tidak meminta-minta dan tidak berharap pemberian orang. Mon la soghi. Ngartè, ngartè. Kèyaèna soghi, kèyaèna ka'dinto punya penghasilan, andi' usaha. Nèka akhirnya mandiri, tidak berharap pemberian dari orang. Dhâddhi, nèka to, sè adhâbu pasèra? Al-Imam Asy-Syatibi. Dhâddhi mangkana ghulâ cè' sennengnga pesantren-pesantren mangkèn nèka buka usaha. Enga' Annuqayah, bâdâ toko-toko, toko kanca kona, iyâ, bhender? Heeh. Enga' Sidogiri, bâdâ Basmalah. Bâdâ sè ro-nèro ampon toko nyamana bânnè Basmalah, Hamdalah. Heeh. Ghu'-lagghu' empèyan la aghâbây toko Hauqalah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil adzim. Ya, apa? Jhâ' aèng ghulâ mangkèn aghâbây. Para' dâteng apa? Aghâbây ghulâ. Bâdâ aèng nyamana cellep, bâdâ aèng nyamana kobâsa. Ghulâ aghâbây. Napa? Komigin. Dhâddhi bânnè ghun cellep sampè' makomigin. Bânnè ghun kobâsa sampè' makomigin. Ndak masalah. Conto polè, sampèyan nèka sè hadir arè mangkèn nèka, Bapa' bân Ibu sè malar moghâ èmoljâ'aghi sareng Allah. Sampèyan nèka mon pas andi' usaha mandiri, empèyan nèka para rabu kehadirannya ditunggu orang, bukan kehadirannya dianggap penyakit. Mangkana Kanjeng Nabi ta' maghi, "La takunu kallan 'alan nas." Kamu itu jangan pernah menjadi beban bagi orang lain. Mon menjadi beban bagi orang lain, mènta'a malolo, mènta'a malolo, mènta'a malolo. Ghuru mon pas dâteng, ghuru orèng pas ngoca', "Ya, la dâteng polè, mènta rè marè, mènta rè marè." Bâdâ tadâ', bâdâ tadâ' kan, ya? Sanneng ngoca', "Mènta rè marèn, mènta rè marèn, mènta marèn." Arowa ngètè. Ghuru maghi bâdâ èangghep ta' Èkabâlâ tadâ'. Mènta polè. Coba mon mandiri. Mon mandiri kita tidak berharap kepada pemberian orang lain, kita itu mandiri, punya usaha tinggi. Orèng mengharap kehadiran kita. Kenapa? Karena mereka yang berharap pemberian kita. Ini kan. Alhamdulillah, ini malah ingat ya. Lah, ka'dinto pola, jhâ' ghun pola, jhâ' ghun pola. Pola, ro. Sè penting ta' la pola. Pola kadhi ponapa sambi pèkkèr, enga' alumni, ka'dinto rèng mangkèn nèka temmo alumni, rè madrasah rè kodhu dâ' iyâ. Madrasah rè mon kodhu maju kodhu dâ' iyâ. Iyâ to, rè, pèkkèrè. Kèng mon manabi ta' èpèkkèr para rabu, ya adâ' bâghân nèka. Tapè ghulâ yakin para rabu, selama kita punya komitmen untuk menegakkan agama Allah lewat pendidikan, ghulâ yakin Allah pasti akan membantu kepada kita. Pasti membantu. Pasti abhânto. Jhâ' mon la èparèngana dâpa'. Dâpa' makè la abâ' can akal ta' dâpa', cora' dâpa'. Mon kèjhât la èkasokanè dâpa'. Tapè mon wat-magawat can abâ' la dâpa'. Ghuru dhâbuna Abu Yazid Muhammad, sapa orèng sè ko-ngako abâ' la dâpa', ajâriyâ èstona ghi' ta' berangkat. Tapè mon abâ'na ka'dinto berharap dâpa', insyaallah Allah ka'dinto bhâkal maghâmpang, bhâkal maghâmpang tatemmo bân orèng sè madâpa' dâ' ka ka'dinto. Wis, lanjut. Nomor berapa? Oke. Nèka tokang sarang apa ra sara ghâllu. Èbâca kabbhi ngarana. Oh, panas. Potton mon mangkèn. Jhân biyasa ojhân malolo, can nèka ngara pas èkabbhiyaghi makè duwâ ngara. Oh, la. Ayo, ayo sholawati malè bâk anu, malè ta' patè potton, deh. Oh. Serba sala la karyo. Ojhân, buru, panas, potton. Ayo, sholawatin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Ya Nabi, ya Nabi. Ya Rasul. Ya Habib salam. Shalawatullah. Sallallahu, sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Sallallahu. Ya Nabi salam. Ya Rasul. Ya Habib salam. Shalawatullah. Pon. Kita lanjut, ghi. Bapak Ibu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, ana' ka'dinto aropa'aghi investasi akhirat kita. Kaulâ bân sampèyan sè mangkèn odi' bâdâ è alam dhunnya ghi' bisa ngo-nyango ako-lako dhibi' kabhâghusân. Sè ka'dimma kalakowan kabhâghusân ka'dinto bisa manfaata Ka'dinto èbâghi ka dân kaulâ dhibi' bân ka panjhennengngan, tapè modarat jhughân èparèngaghi. Ka'dinto para rabu mon ghi' odi'. Tapè bilâ kaulâ bân panjhennengngan ampon la sobung omor, kita oleh Nabi Muhammad disebut inqata'a amaluhu, pegghâ' amalla. Berarti jhâ' la pegghâ', la ta' bisa beramal. Walaupun can deppa' èkoca' ikhlas beramal, karowa mon ghi' odi'. Tapè mon la matè, ikhlas beramal bârâmma jhâ' rèng abâ' ka'dinto bâjâna ta' bisa beramal. Mangkana odi' ka'dinto, nalèkana odi' bâdâ è alam dhunnya, kan ghun èuji, ka'dimma empèyan sè palèng bhâghus amalla. "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Alladzi, dzat, khalaqal mauta, sè nyèpta'aghi matè. Berarti matèna cèpta'an, ya. Bânnè berdiri sendiri. Mangkana kaulâ bân sampèyan nalèkana onèng jhâ' matè nèka makhluk, padâ makhlukka. Berarti makhluk nèka tidak punya kewenangan pada kita. Yang punya kewenangan hanyalah Allah. Jadi ada istilahna, maaf, Ki, patè nè bisa mamatè, tapè sè bisa mamatè ka'dinto Allah. Karena Allah ka'dinto andi' sifat yuhyi wa yumit. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit. Dhâddhi sè maodi', sè mamatè Allah. Bânnè matè sè mamatè. Ngartè, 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 panjhennengngan? Bânnè patè sè mamatè, tapè Allah sè mamatè. Bânnè malaèkat sè maodi', tapè Allah sè maodi'. Bânnè nyabâ sè maodi', tapè Allah sè maodi'. Kèng carana Allah maodi' orèng pas ètètèpè nyabâ. Ngartè, ghi? Dhâddhi berarti sè bânnè bhâdhân kaulâ bân sampèyan nè makhluk kabbhi, yo. Nyabâ nèka makhluk. Tolang nèka makhluk, odi' nèka makhluk, matè nèka makhluk. Berarti mon la padâ makhluk, pagghun kabbhi apangèran ka Allah. Mangkana kaulâ bân sampèyan jhâ' ko'-tako', tapè patako' ka sè andi' patè, sè andi' odi', pasèra? Allah. Alladzi khalaqal mauta. Sè nyèpta'aghi matè, wal hayata, bân nyèpta'aghi odi'. Anapa Allah ma' nyèpta'aghi patè? Anapa Allah ma' nyèpta'aghi odi'? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Kaangghuy mangoji sampèyan, sèra sampèyan sè palèng bhâghus amalla. Huh, mangkèn, ya. Kaulâ bân sampèyan, ya, alako kabhâghusân, molaè ghellâ' sè tè'-dântè'an, ju'-toju', alhamdulillah, mandhâr barokah. Marèna sampè' molè marèna, mandhâr barokah. San tatemmo dâpa' ka roma, marèna la tatemmo bân sassa'an polè. La tatemmo bân ra'-kora'an polè. Makè la paya la èjâ-kajâ èkoraè. Dhâng-kadhâng pas èpakompol ka lagghu'na san-mèsan becca. Adâ' ater daster. Pas ngoca' paleppa. Alhamdulillah. Daster bu paleppa. Èngghi, jhâ' nyaman la rèng binè', sè lakè' iyâ bu bhâko. Jhâ' rèng aroko'. Èngghi, alako ka bârâ' tèmor dâjâ lao'. Ghâruwa ta' gratis, Pa', Bu'. Embiyan sè sa-sessa ghâruwa. Embiyan sè ra-kora ghâruwa. Lakèna sè entar ngarè' sapè, ngarè' anu bâgi ka sapè, ngarè' debbhâ bâgi ka sapè. Ghâruwa ta' gratis, ghâruwa tan. Ghâruwa èangghep ibadah, lho, Pa'. Èangghep ibadah. Bâh, ma' sanèka. Sampèyan nyarè bâlânjhâna binè bân ana', nokangè nè mang-kamma, sampè' panas, masang ghentèng bubung, potton bâdâ è attas, èjâ-kajâ, kèng nantè' bâjârân, rowa. Bâjârânna samènggu sakalèyan, bân arè Kemmis mon è roma, padâ. Bân arè Kemmis, dhâddhi pas èbitong jhâ' bârâmpa arè, mon tokang 100 lebbi, mon pangladhin bârâmpa dâ' iyâ. Ghuru pas èbâjâr, bâjârna sampè' 300, ka 400, ka 500, ka 600 èbâjâr. Ètekkem bân sampèyan, sampèyan ngala' 100.000, sabâ' è kapèng, èkabelliya roko' jârèya. Heeh. Sè 400 èbâgi ka kassa. Pas lagghu' èkabelli nasè', èkabelli bherrâs, Pas èkabherri' cabbhi, èkabherri' napa, palappa, pas èghâbây. Salè messa', èdhâ'âr. Sèra sè adhâ'âr? Binèna. Bân ompa'an ghuru èangghep sadhâka, Pak. Allahu Akbar. Saompa'an èangghep sadhâka. Mangkana mon binèna sampèyan mon adhâ'âr bânnè ghun saompa'an, pa'-ompa'an. Pa'-ompa'an. Bhender? Bânnè empa'-ompa'an, pa'-ompa'an. Iyâ, mon ta' tao ka pa'-ompa'an, kesimpulan, ngompa' malolo. Kecuali, Pak, anu, kennyang, buru, Pak. Pak, derrep. Pak, bâdâ sè ngoca' alhamdulillah, jhâ' rèng dhâng-kadhâng, Pak, ngoca', "Kobâs mon jhuko' katèrè, Pak." La kaloppaè la ka sè aberri' nasè', la kaloppaè ka sè aberri' jhuko', la kaloppaè ka sè aberri' colo', kaloppaè sè aberri' gherrungan, kaloppaè sè aberri' perro', Pak, ngoca'. Padahal ghini gas cè' kodhu kalowar, ghini mon ta' kalowar, brebek tabu' jhâlâ pola. Èngghi, kan? Lah, sampèyan mangkèn nèka sè hadir mangkèn nèka para rabu, mon terro onènga dâ' remma carana alako kabhâghusân sè palèng bhâghus, palèng bâghâghâ'ân kalakowan, palèng hebatta kalakowan, bârâmma carana? Maka kodhu andi' èlmo. Ana'na ajhârin, eppa'na bân embu'na mon ghi' ta' samporna, ayo padâ ajhâr. Kan sombher èlmo nèka kan ghun ghuru, Pak. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sombher èlmo nèka. Sampèyan ajhâr fikih. Ajhâr fikih nèka kan terro masamporna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ajhâr fikih sampèyan nèka haram, napa halal, nèka sah, napa ta' sah. Kan carana ngadhep ibadah ka Allah. Kan paghuna bâli ka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ajhâr èlmo akhlak sampèyan, nga' napa akhlak sè bhâghus-bhâghus. Paghuna bâli ka ghânèka. Ghânèka sè èajhârraghi. Mangkana kaulâ bân sampèyan harus berusaha, jhâ' main-main, lho. Èlmo nèka nyè-nganyè, yu. Enga' paraban, mon ghi' cè' paraban raddhin kabbhi sè mènta, kan rang-malarang. Jhâ' sakejjhâ'-sakejjhâ' bâdâ rèng mènta, pas ngoca' korang tèngghi, kok. Jhâ' korang tèngghi. Bâdâ sè pas ngoca', "Arowa tèngghi ghâllu, kok." Arowa dâ' remma, rowa korang lempo, kok. Pokon. Mon sè raddhin, iyâ, mon sè sabiyasa, jhâ' pèk-manampèk, tolos dâ' rèng mènta polè. Èngghi, kan? Èngghi. Èngghi. Ongghuwân jhâ' la-pola. Èngghi. Napa èlmo nèka? Nèka, èdingngaghi. "Al-ilmu syai'un yu'tika ba'dahu idza a'taitahu kullak." Èlmo nèka dâri cerrè'en èngghi ka'dinto, èlmo nèka aberri'na ka empèyan ghun saparo. Kor èlmona, kor bhâdhânna empèyan salama saomorra èbâghi ka èlmo. Ngajhi malolo, empèyan ghun èberri' saparo bân èlmo. Mon bâghun kaulâ bân empèyan jhâ' ta' patè ngajhi, iyâ ta' èberri' sakalè. Mangkana kaulâ bân sampèyan soro jhâ' bu-ambu ngajhi, makè la seppo pagghun ngajhi, bâdâ muslimatan. Arèya, ro-noro muslimatan, alhamdulillah, agham seragam. Sambi numpa' pickup jhâ' ghi, Bu. Jheng-manjheng nèng è pickup. Sih. Allah, bâdâ sè ta' endâ' toju', wah, nèng dâ' iyâ. Menentang arus. Ghâghâ nèng. Wanita kuat. Padâ kandhâ'ân kabbhi bâdâ. Bhâko ghân bârâmpa can bhuk sè tèbhuk. Tao, can. Masih la tao lè namen, can. Kabbhi bâdâ. Mon engko' namen, carèta kabbhi bâdâ. Senneng sambi dâ' kandhâ'ân. Kaloppaè jhâ' arèsan lagghu' sè majâr. Ècapo' bâdâ tas pickup gede. Pagham seragam, sampèyan. Siyah, ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', seragaman. Alhamdulillah, mendukung. Anapa mendukung? Insyaallah. Pickup ta' taporop. Sènga' mon sè wa-towa ghuru ta' tao ka plat nomer. Kor la padâ pickup ongghâ, ro. Lepas ongghâ kor la padâ pickup. San la ètanya'aghi, "Ma' bâdâ bâ'ân?" "Iyâ, yâ, kor, Pak, adâ' orèng kennal sakalè ka kowa, kor." "Yâ, jhâ' rèng bâ'ân jârèya, Bu, bâ'ân rèng Lenteng Bârâ'. Ma' pas noro' pickup rèng lu'-ghulu', bân, Bu." Yâ, san la toron bânnè romana. Ta' èpatoron instruksi. Allah, mon bu'-ibu' nèka mangkana mon seppo-seppo ghâruwa bhârengngè embu'en ghânèka lebur sè ngajhiyâ. Ana'na rowa bhârengngè. Jhâ' rèng kadhâng pas nondhu' dhi' la ta' temmona la jhâlân. Mon seppo-seppo. Èngghi pon ta' ngalolè. Ma' ngalolè, jhâ' rèng bânnè ghun ka pickup rowa sakaloppaè, jhâ' maghi ngakan kaloppaè. Pas ngoca' sanèka karo, "Ma' adâ' rèng aberri' ngakan sakalè, Kang." Padahal lu du kalè sè ngakan. Kèng dinah jhâ' ghir-ghiri, embiyan lambâ' sanèka kèya ka embu'en. Marè ngakan mènta ngakan polè, marè ngakan mènta ngakan polè. San la akemmè mènta kèlaè, san la angèngè mènta kèlaè. Embu'en dâ' nèka kèya mon la cè' seppon, kok. Mènta kèlaè. Coba embiyan nyambiyana ka kanto pas nangès. Tarèng bi' embiyan jân yembhân èsosoè. Èngghi kan bânnè bhântèngngaghi. Coba embu'en. Pas arèbâ ka embiyan. Pas nangès. Rung-durungan. Ta' èanjhângngaghi ontong bân embiyan. Nèka lakar sanèka nè. Mangkana ghulâ segghut mènabi adu'a abâ' dhâr sèhatta. Embiyan nèka salaku orèng seppo dhâr sèhatta. Ana' tako' ta' sabbhâr, ta' èngghi? Kèng bânnya'an jhâ' ta' sabbhâr, jhâ'. San la yolok, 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 "Bhing, apa polè, Boy?" Ghânèka mon ka embu'en cè' bângalla, apa polè ka ustad bân ustadana ana'na, sara'an polè. Lu jhâ' ka embu'en nyentak, apa polè ka ustad-ustadana ana'. Mon pas ras-makerras, mon ta' ètompo, yâ. Wali murid satèya tarapas, nompo, Pak. Bâdâ, kan? Adhu, ma' teppa' bâdâ ongghu dinna'. Ini nompoan, nompo iki. Ya Allah. Mon ta' pas bâgi sakalè, yâ ajhâri dhibi'. Ka' madrasah dhibi', dâ' nèka, nah. Oh, ghâjâ' sè nompo, nèng. Èngghi, kan? Ay, tompo. Anapa nè, Bu, ana' ghulâ, Bu? Jâwâb, Bu, ngangghuy dhu tinggi, ngangghuy ghiri-ghir. Anapa? Pangoca' sono, "Embiyan nèka, Bu." "Èngghi embiyan." Iyâ, binè', dhu ma' bâdâ rèng binè' pas dâlâ tellang torkop. Ta' kèra ghun perrang bânta jârèya. "Embiyan, embiyan, embiyan, èngghi anapa?" Angghep la lomba puisi, bân. Ghulâ peddhi, padâ. Ghulâ ta' tarèma ana' ghulâ bi' sanèka, padâ. La terro padâ, dhi-budhina lesso kèya. Ghulâ molèya, padâ. Yâ, mon la padâ molè, kan la ta' atokar. Sèngghâ orèng dhâng-kadhâng mangoca' can lakè binè mon terro ta' atokar, soro jhâ' arebbhu' mennang, soro rebbhu' kala bân rebbhu' sala iku. Mon la rebbhu' sala, dimma atokara? Ghighir-ghighir, wun, wun, wun. Ghi pon, Ka', ampon, Ka', ampon. Ghulâ sè sala, ghulâ sè sala, ampon. Yâ, neng-neng la ta' marè, marè la marè. Enjâ', marè. Èngghi, ko', ghulâ sè sala. Sala. Yâ, mon binè'an ta' kèra, jâ'. Mon salakè, la, la, dinah ko' sè sala. Iyâ, iyâ, iyâ. Mon, iyâ, iyâ. Ghuru è TikTok ro bâdâ. Bân binèna ghighir, èano, èrekam. Pas èpelajarin. Sala sèttong kata-kata, "Coba saya kalau marah, jangan ikut marah, diem kamu, biar dia tambah marah." Jadi, sèttong bâkto èghighir. "Mon, mon, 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 nang, nang, nang. Mon, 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 nang, nang." Bangun, Cak. "Kenapa kok diam terus?" Pas èpoter. Sè ollèna sè atokar ribuan èpoter. Èsetel. Èsetel napa? Kan soro ngene, "Mon ko' ghighir bân neng-neng lè ta' jân sara." Dhâddhi kan èsetel cètèng. Andi budin can sè binè, "Ma' iyâ engko'." Dhâddhi, anu, Pak, HP-na beccè'. Mon parman ghighir, Pak, setel. Dhâggi' mon ètemmo HP-na. Nèrona can Kè Muslero jârèya, Pak. Ya, tapè jhâ' rèng mon orèng seppet peggel nèka kan sumbu pendek sebenarnya. Sampèyan onèng mercon? Mercon onèng? Sombhunna mercon nèka mon dâ'-pandâ' lekkas reddhu', kan? Dhâddhi mon orèng lekkas cermeddhân, peggellan, ghuru èkoca' bân orèng, orang sumbu pendek. Dhâddhi sombhunna pandâ'. Dhâddhi mon èobbhâr langsung buwâ. Mon sombhunna lanjhâng, laonan ghi'. Sedeng kabeh, buru. Dhâng-kadhâng buru, buru pas tèdhâ. Lah, buru. Matè. Sajâna lè tèdhâ sombhunna. Matè. Tapè mon pandâ', srot, langsung. Langsung leddhu'. San la leddhu', ghuru, makè abânta, dhâng-kadhâng so' ta' maso' akal, lo, yu. Conto, orèng ngoca' matana tapè sè ètonjhu' dâdâna. Matana bâ'na, jâ'. Jâ' mata bâdâ è dinna'. Coma sampèyan mon orèng pas ngoca', "Matana bâ'na jârèya korang ajhâr," pas ngoca', "Korang kattas, Lè', iyâ mata bâdâ è dinna'." Ajârèya bujel, jâ, Lè'. Sè dudu bâ'na jârèya bujel bânnè mata, mata bâdâ è dinna'. Dâ' iyâ bâ'na matana bâ'na. La, jârèya bhender, Lè'. Ngara makè sè ghighir. "Lah, kok molè mon dâ' iyâ?" "Iyâ, Lè', molè." Padâ bân rèng binè' mon parappa'na peggel sè pas molè, ro. Sè. Bul makambul, lo, kalambhina pas pamaso' ka lemmet tas, ro. Sè. Pas ngoca' molè, yâ. Kok makè ta' èaterraghi adârâ', oh. Pas èkala', sè nyama ettas. Pas kalowar. San la kalowar, pas akarettek lem matèna, matè lang-lang ko' èko. Tapè molè, yâ. Tapè mènta lang-lang. Jâ' sampèyan jât sumbu pendek ongghu. San la para' ollè samènggu nèng è romana. Pas ojhân terros kèlapan salang pacenthar. Ta' pas nelpon ka sè lakè'. "Jârèya tadâ' ojhân, yâ." Yâ. Aro la mènta konè' èro la. Ècapo' kèlap. Coba kèlap, aduh, san la èkonè'è. Aro jhâ' gung-sènggung polè, ro. Burung polè dhâggi', ro. Dhâddhi pas ngoca', "Mayu mon molèya." Lewat, jhâ' paghi' ngoca', "Ta' todus rè bâdâ." "Iyâ, la." Mon ta' èko, iyâ. Jhâ' la sumbu pendek rè. Mangkana sampèyan nèka sè hadir nèka, sumbu pendek nèka sampèyan sè samangkèn, sè ceppet meledak-ledak. Coba bâgi ka ana'na mon sè meller, ro. Dhâggi' bân. Nah, ayo sekolah. Mon ta' anu, kompoy. Kè mon ka kompoy malarat. Malarat. Malah mon eppa'na bân ana'na, bân embu'na kompoy ghighir, embana sè abhilâ. Mana mayu, dina, dina, dina. Mayu, mayu. Ka roma, ka roma, ka roma emba, ka roma emba, mayu ka roma emba. Lè ta' ghighir mon lebbi napa, mayu, mayu, mayu. Ya manja. Manja. Ma' onèng, man. Ghulâ sè dhika kèya mangkèn. Ka kompoy. San la èghighiri bân eppa'na bân embu'na, "Mayu, mayu, mayu, naraka, mayu, naraka." Ka roma, ka roma, mayu ka roma. Wah, ayo, wah, piye bâdâ? Ya manja kompoy, ya. Nah, nèka kan poy-kompoy kabbhi. Siyah. Jhâ' dâdâna bâdâ tolèsanna kabbhi. Alhamdulillah. Sih, ghâghâ kana' sakola'an dinna'. Bâdâ identitas tadi. Dhâddhi, mon bâdâ rèng kenalan, "Namanya siapa, Nak?" Dhâddhi, mon ustad ètanya'aghi, "Nama siapa, Nak?" Bâdâ, anu. Papan. Ghâghâ, sepak, sepak, sepak. Tepuk tangan untuk madrasah kanto. Alhamdulillah, sepak. Punika, administrasinya bagus berarti. Manajemennya bagus kanto nèka. Alhamdulillah. Ghân nga' nèka bhâi ghâghâ. Alhamdulillah, sepak, sepak. Mandhâr manfaat èlmona. Mandhâr barokah èlmona. Demikian yang bisa saya sampaikan. Kaulâ polana langsung ka Lumajang. Jhâ' kaulâ Lumajang. Marèn langsung berangkat. Torè mon noro' yu ka Lumajang yu. Kaulâ pas pidato di atas motor. Sambi èdingngaghi. Oke. Mon korang, nèka, sajheng-manjheng ghânèka, ghânèka kalowar neng YouTube ghânèka, la èdingngaghi sanèka. La poter kabbhi bâdâ. Saka'dinto, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nah. Langsung du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina. Wa tahsyuruna bi ibadika shalihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabak yauma tab'atsu ibadak. Allahumma rzuqnal jannata bighairi hisab. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillahi ala kulli hal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.